kudala ndikufonela awubambi ifoni. Kudala manje offline kuba bendisenkonzweni ndibuyile ecaweni bendiyicimile ifoni. Kudala ndikufonela kudala nje online uyayibona yonke loo nto leyo. Bakufonisa isimanga awubambi awuthini. Angazi kwenzela babe sithi angisoze ndifike ngena kwami ngizofika nditixe namba nezinyanya ndihamba noThixo ngizoba sathini ndilandela isiko babe sithi angisoze ndifike ngena kwami ngizofika nditixe namba nezinyanya ndihamba noThixo ngizoba sathini ndilandela isiko dala ndihamba khumbule ekhaya dala ndihamba khumbule ekhaya dala ndihamba khumbule ekhaya dala ndihamba khumbule ekhaya inyawo zigcwele udaka ndisehle ndenyuka ndiwela imilambo ndinethwa imvula ndibethwa lilanga nanga ndihoye ndicela isandla inyembezi zam aziweli phansi nokuba sekuthe khatshwe ngabaphansi inyembezi zam aziweli phansi nokuba sekuthe khatshwe ngabaphansi owandihamba ndibetheka kungekho bani nhlupheka ifeketha yobe kunzima siboleka kungekho chweba amajide ndibeleka chomi zajik zabhekela ngoku ndikhatshiyo bafuna umxhekezo bendigula kunzima ndanikwa intsebenzo intombi yatshintsha kwaguquka izenzo ngoku ndiphileketse khandindiyeke kusendithi tshetshi khupha nembiza ndipheke seva kwexesha kusemba ndileqe ngoku ndiphileketse khandindiyeke kusendithi tshetshi khupha nembiza ndipheke seva kwexesha kusemba ndileqe